Ko nan bapakai sabanta ko pituah Buya Hamka. Iyo, malopek pagar. Indak ka banyak urang jo kabun. Bantuak di Musakik Sudarso. Musakik Sudarso, induak antah di ma-ma, anak antah ka ma-ma, nyo guntiang sapusek ko nyo. Ndak nyo minta izin doh. Kalau manuruik ajaran tasawuf, ajaran kajian tauhid, harus injak jo ngobrol dulu jo mandeh nan sakik, jo ayah nan anak nan lahia atau jo neneknyo. Kalau sakik bini sudah malahia, ndak pandai manjawek kato lai, lakinyo ndak ado. Ndak ado lakinyo, mandehnyo ndak ado. Ambo karek pusek cucu akak yo. Ambo karek pusek cucu ibu. Payuan baru sah yang terjadi. Taupahnyo sarupo urang minum di lapau. Talatak aia. Kalau dari siko sajo dikacuang kopi, tu tando ndak baradaik, itu kecek Buya Hamka. Sasapik apo pun meja, dielo gawa agak satangah senti, tando lah ijab jo kabul awak jo urang lapau. Itu mangkonyo arah-arah paten situ, kalau ndak paelo kopi, urang di lapau, lo di ma talatak di ma nyo jadian. Talatak siko nyo jadi, se kacau sinan. Itu kucik baru ini kalau arah paten tu, biar dulu. Itu tando urang ndak baradaik. Ndak mamahami ijab jo kabul itu. Mangkonyo sasampik a meja, di ma sajo ka minum, elok. Senek lah ka jadi. Lah timbang tarimo awak jo urang lapau. Baru sah manjadi milik awak. Ako Buya Hamka guru. Di ma karek pusek anak? Nan paliang santiang tu karek pusek anak inggo bibia. Inggo bateh pangarek bibia, bah. Ditandai di siko, baru disabuikan manancang tombak sudah basauik jo ambo kuning, ka ambo baraja. Ampas tibo warna nan itam tantang tandai tadi, santuang lakeh duo mati lai. Di nan itam tu, di nan mambulek tu nan paliang rancak karek pusek anak. Kalau takarek pusek nan sirah, nyo maengkang sampai gaeknyo. Ayo, ini ya. Ndak amuah dipasang aia tu, suruah buka-buka banyak, lah kalua rendah sampai aia, mangarengkang nyo dalam pasangan tu. Tu ciri-ciri khas urang saisuak. Di sinan lataknyo, nan kuriak kuning, nan sirah sago. Nan baiak budi, nan elok baso. Baa mangko kuriak kuning? Sasudah pusek dikarek, ilimu nan babao dari rahim ibu, rasaki dunia akhirat jo ilimu dunia akhirat, kutiko lahia ka dunia tangan lapeh. Tangan lapeh, ati ibo, ati ibo jo tangih lai. A sajo malaki balia baraka jo tangih dimintak anak ko, karano ndak ado lai. Nangihnyo. Apo lai padusi ari kini, gadih-gadih ari kini. Tigo kali mintak ka ayah, maka amaknyo ndak nyo dapek doh. Atu mukonyo lah bantuak sarabi kanai kuah, sekonyo luar biasa. Mintak jo tangih. Sabalun sasudahnyo mandi, sasudah pusek dikarek, nyo baliak mandi, tangannyo biko nah. Panduto tu nah lah, kalau ndak nyo biko tangan dek anak. Ilang lampunyo. Lah nyo agiah kode sakali dek anak, babuka iko saronyo syariat hakikat tarekat makrifat, baru nampak jalan tu baliak, mancobok nyo nan ciek tu nah. Tak ado kaji lai tu doh. Pulang suak kini ndak baa lai ka masuak nah. Iya. Ado tigo adaik, adaik urang iduik di dunia, kutiko lah lahia ka dunia ko, sacaro lahianyo adaik nan ado di awak sasudah mandi ni. Adaik urang iduik ingat ngari, adaik batanak ka pariuak, adaik manggoreng ka kuali, walaupun jo magic jar kini lah masak nasi ko, tapi nan adaik caro awak sisuak pasti di pariuak. Adaik kaia ka banda. Sudah mandi, baduang lakek, palito lakek baduang takana, baigihan ka ayah. Nyo bujuaklah di ayah jo kalimah tauhid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, nyo baru balangnyo. Ah, itu nan kuliah kundi tu ah. Balang di awak adaik ko sampai baliak baraka tu sabananyo nyo. Walaupun paham kini, nan pakuar inyo adaik-adaik agamo-agamo salah baru. Dek karano nyo ndak tahu asal adaik tu dari ma. Dek karano politik adu domba sajak Singosari sampai ka Balando, bapisah kaum adaik jo kaum agamo, akhirnyo balangnyo di awak baru. Padohal pantun nan jo ambo baco tadi, si muncak mati tarambau ka ladang, mambao ladiang luko lapau kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau, ibaraik aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Indak buliah dibaco luko kaki doh, walaupun salah surang ulama di Batipuah, Buya Ahmad, pakai batuah galanyo tu, deh. Ndak buliah inyo mambaco luko bao tu, malu urang kalau ndak baradaik, malu ndak baagamo, nan bao tu batas kamaluan tu. Tu mangko ndak buliah luko lampu kaki kaduonyo, ndak itu kajinyo doh. Urang adaik jo agamo tu ibaraik aua jo tabiang, sanda manyanda samo gadang. Sasek mamakai adaik akan salah mamakai agamo, salah mamakai agamo akan salah mamakai adaik. Makonyo, paham anak kini agak bedo sangin. Awak Yahudi ang nyo, kafir ang, ndak berang nyo bawah dah. Tapi awak iyolah, ndak baradaik dek Allah juo ang deh. Wak duo ampek anam dakeknyo jo lakak ang, tangguang berang nyo. Dek langsuang kanai duo sakali. Tu makonyo, kuriak kundi tu di sinan. Di ma batehnyo? Balia barakah. Kundi tadi baa mangko itu dimisahkan dek urang Minangkabau ko kahebatannyo. Kundi tu ndak namuah digencu oleh warna nan lain. Ndak bisa digencu jo gatah lansano, ndak bisa digencu jo bungo limbayo, jo a sajo ndak, jo kain gatah kain tarok lah ka jadi. Ndak namuah nyo digencu doh. Itu hakikatnyo awak baradaik jo baagamo. Jan digencu oleh adaik urang lain, jan digencu oleh agamo urang lain. Kalau indak dek karano itu, kato guru ambo ko, indak turun ayat nomor 2 ka Rasulullah tu, "Ya ayyuhal mudassir, qum fa'anzir." Eh, urang nan lalok, urang nan bagumul, urang nan basalimuik, jagolah. Kalau iman nan lalok, kalau raso baradaik nan lalok, akan dipangaruhi oleh adaik urang nan iduik, akan dipangaruhi oleh iman urang nan iduik. Baa ko rasonyo tu lah, ka tamanuang lai katuju ko dah, ko ka samo. Hah? Sadang. Oh. Coba ko ati yang tak suka tadi ko. Kami tu hari ni. Iyo, raso masih sio. Itu makonyo kuniang sirah itam itu bapakai sampai kini. Indak dek karano bandera bacukuik doh, baitu doh. Jaman nan lepon juo. Sadang di Malalo, sadang bikin materi, ya. SMS-an sajo lah. Baik budi, elok baso. Sasudah tahun 60 kalua kato indah. Kuriak kundi sirah sago, baiak budi indah baso. Tapi di guru ambo di Pariangan raso kanyo gantiak talingo ambo. Ndak buliah mambaco indah doh, nan inyo buliah mambaco elok. Di urang dek sirah ko nyo indah jo padanan katonyo. Nan pandang guru ambo indak, kalau indah di lahia sajo nyo, di kulik di lua ko, di dalamnyo atinyo bamuratai ka awak. Rancak macam buruak kulik, dek dia lah buruak di lua, tapi isinyo nan iko indak basabuik kan di kulik dia. Jadi, kato elok tu dari lua sampai ka dalam. Jan nampak di lua sajo. Sabab banyak urang padusi bantuak tu kini, padusi rancak di labuah. Lai tahu padusi rancak di labuah? Rancak-rancak. Kalau padusi rancak di labuah, padusi bakcando bungo malua. Wakatu tapuak dek bagatah, kutiko badau rimbo, rimbun bak bungo kacukuang, rampak bak bungo kaliki, babungo di ujuang rantiang. Urang gatia di jari manih, basado sangkuah balatakan. Badan dipuji tiok cacah, awak dijunjuang tiok ari. Tapi bumi bulek alam bapaliang, jikok iradaik mangandaki, kok kucuik bungo nan kambang, tapuak nan taguah kok nyo layua. Ditulak rikuik jo adak jo angin, jatuah baserak ka alaman, urang tundo jo sapu lidi, baguruik masuak palambahan, badan dak baguno lai. Rancaknyo bakutiko. Iyo. Tu rancak di labuah. Itu nan paliang banyak. Baa tandonyo rancak di labuah? Indak banyak urang kini jo urang saisuak, salah satu ciri ko, indikasi ekonomi rumah tangga kini indak maju lai doh sajak dari alaman. Itu indikasinyo. Baa bangko itu indikasinyo, ambo pai ka kadai langko di Pakan Dakek. Rami urang mambali langko ko. Oh, kalau agak 200, 300 urang sakali mambali langko, sahari dari pagi sampai patang lah abiah. Kalau urang padusi mambali langko, itu tandonyo barai tangan. Indak pandai balaki ampek, indak pandai balaki tigo. Dalam adat Minangkabau.